Ruben Onsu mendadak singgung soal kematian di hari ulang tahun veteran Putra Onsu. Ternyata gegara hal ini. Ruben Onsu mendadak menyinggung soal kematian di hari ulang tahun veteran Putra Onsu. Ternyata gegara hal ini, Ruben Onsu sampai singgung soal kematian di hari ulang tahun sang putra, sulung satu-satunya. Ada apa dengan Ruben Onsu? Putra Ruben Onsu dan Sarwenda, yakni veteran Putra Onsu, berulang tahun ke-19 pada hari Kamis 14 Maret 2024 lalu. Di hari ulang tahun veteran Putra Onsu, Ruben Onsu langsung menulis sebuah pesan untuk sang putra. Hal itu diungkap melalui akun Instagram @rubenonsu Kamis 14 Maret 2024. Dalam unggahannya, Ruben Onsu membagikan momen saat bersama veteran Putra Onsu di pantai. Pada foto tersebut, ayah dan anak itu tampak menikmati hembusan angin pantai beserta sunset yang sangat indah. Lalu Ruben Onsu menuliskan sebuah pesan untuk veteran Putra Onsu yang kini bertambah usianya. "Onyo putra pertamaku, tak terasa kamu sudah beranjak dewasa. Bertambahnya usiamu membuatku semakin banyak yang harus aku bekali. Dan selama aku masih ada, inilah pundakku untuk kamu taruh jika kamu sedang lelah atau kamu ingin bercerita atau diam tanpa bicara. Karena kamu butuh waktu," tulis Ruben Onsu. Suami Sarwenda itu juga ungkap harapan-harapannya untuk Onyo. Pada akhir pesannya, ayah tiga anak itu tuliskan ungkapan cintanya untuk sang putra. "Tapi jika Tuhan berkata lain, yang harus kamu ingat adalah dalam nafas dan doaku ada namamu nak. Jadilah anak baik dan selalu punya hati yang luas kesabarannya. Adikku, setiap langkahku hanya mau menyenangkan kamu, adik-adik dan bundamu. Karena ayah hanya ingin membuat kalian tertawa dan menuntunmu ke tujuanmu tanpa ayah pikirkan rasa lelah, ngantuk atau mengeluh. Tapi sering kamu kecewa untuk orang-orang yang tidak sependapat atau mencibirmu, dan itu jadi sedihku. Kenapa sedih? Karena mereka menggagalkan tujuan ayah untuk menguatkan hatimu. Menjadilah anak baik, pandang wajah ayah seperti yang kamu lakukan ketika mulutmu tak mampu berucap, tapi air matamu bisa aku rasakan ketika aku hapus langsung dengan tanganku. Meluk erat Onyo di usia yang baru ini, jadilah terang untuk sekitarmu nak. Love you my lion," ungkap Ruben Onsu. Tentang unggahan tersebut langsung dibanjiri komentar dari para netizen. Banyak netizen yang ucapkan selamat ulang tahun pada veteran Putra Onsu. Ada pula netizen yang singgung sikap Ruben Onsu sebagai seorang ayah. "Luar biasa rasa cinta seorang ayah. Happy birthday Onyo," tulis akun Heidi Lena. "Birthday Onyo semakin kuat dan ke depannya," tulis akun Beto Peksu Subar. "Ayah yang selalu ada buat putra sulungnya, Happy birthday Onyo. Semoga yang diharapkan dan cita-cita